Hola, mi nombre es Alivia Bahar. Voy a hablar un poema de Luis de Camões. Aproveitar. Amor, es fuego que arde sin se ver. Es ferida que doy y no se siente. Es un contentamiento descontente. Edor que le sentina sem doi. E un no querer mais que bem querer. E un solitario andar por entre gente. E un no contentarse de contente. E cuidar que se gaña en se perder. E un sentirse preso por fondade. Reserve quem pense um vencedor, a ter como quem nos mata a verdade, mas como causar podes e vapor. Nos mortais corações conformidade, sendo assim tal, contrário ou mesmo amor. Obrigada.